na capital town kan probinsya ta. Pero ang panduwang pinakamauswag na distrito sa Ringkada, yung kuan sa indong distrito mismo, ang ikalimang distrito, ining distrito ta, Rinconada District. Alangkaw, ang ira kan mga lokal na gobyerno digdi, pati ang syudad kan Iriga. Kaya asinsadong marhayman po ang distrito ta na dapat kay kuwanan tang atamanon, padangaton, asin ipag-orgulyo. O kung kaya man mga tugang digdi baga, mailing nindo, ang konsentrasyon kan mga naglalaban sa gobernador digdi sa Rinconada ta apoyra kan mauswag na distrito ang Rinconada. Iniman ang primero sa pinakadakol na botante. Ano kita po baga ang mga botante taligdi nag-aabot sa mga 400,000. Kung di ako napapasala, ang pinakadakulang botante digdi sa Rinconada, ang syudad kan Iriga, Panduaan Banwaan ni Nabwa, Garo Pantuluan Banwaan ni Buhi, and then Bula, Baaw, ang pinakasadit man mga tugang, siyempre, Banwaan kan Balatan, ta 17 sanaan barangay. Pero so matotal, kita ang target kan na mga nag-aaspirar sa halangkaw na posisyon sa provincial level. Apoyra ini digdi sa lugar tang mauswag na kita pa ang pinakadakul na botante. So kaya orgulyo tayo ng mga tugang na dapat malakiman kan na taga Rinconada na pag sinabing taga Rinconada ka, pinapadaba ka kan mga politiko. Malangan ang mga tugang ta sinasabi na ang Rinconada ay daan battleground kan na mga nagkakandidato sa probinsya. Banggiton tanaan mga pangaral, tabistado naman sa nanindoan na naglalaban sa pagkagobernador ta mga tugang, tulog ta yan. Pero ining saro, garo, sabi nga ni Ken, nuisance candidate, kaya duwa ang bistadong marhay na kandidato, iyo ang incumbent governor na si Governor Mix Villafuerte na naghahagad min suporta para sa ikatulong pagkakataon. Sagod ini man na challenger na saro man na congressman na tapos kaya sa sayang termino bilang kongresista sa pinakatios na distrito kan Camarines Sur na first district na si Congressman Rolando Andaya na sikat baga ini sa nasyonal, minulita sa nabubuntugan ka ini mga tugang nakadakul na kontrobersiya. Ano talagang sikat? Ang pagiging sikat kaya mga tugang duwang bagay man sa niya. Maging sikat ka sa karahayan, asin maging kasikat ka sa kararatan or kontrobersiya. Ano ang mga naging kasikatan kayo ni Governor? Ako itong tanainin Gobernador aspirant Rolando Andaya. Kung magiramduman ba ganito mga tugang kan mga nagtalikod na bulan, mapapadapit sa budget kan national government kan 2000 para sa 2019. Kaya bagadain na pasar-pasar mga tugang, tanado kayan kan mga senador, ito mga budget insertion ninda ni yung baga ini an pinatalsik baga kaini an liderato kan Kamara na si Alvarez, ito man ang matabil man na Alvarez. Matabil man na Alvarez, kaya pinatalsik. Rinibayan din kan Ninang sa kasal na dati man na presidente. Nangon yan, Congresswoman na Gloria Macapagal Arroyo. So, siyempre, paboritong inaanak ini si Congressman Rolando Andaya, yung man ang ginibong majority floor leader, base sa mga dakula kaining experience bilang DBM Secretary, bilang committee chairman kan appropriation. Halagad mga tugang ang makasiresist digdi, naging kontrobersiya tulos sinda, nagtukaw sa speakership sa Kamara de Representante ni Arroyo. Ninulita panahon sa paggibo sa budget, uyog-uyog nito mga tugang na pinagbuutan ang budget proposal kan enterong nasyon. As in, in-insertan mga tugang kayang duwa na ini sa mga budget na para sa pakinabang kan sa indang distrito, as in nila mismo worth 170 billion pesos, more or less. Nga sa hastasan yan, hiningutuan kan mga senador, baka tibaad lamang aprubaran na ang version kan na Senado.
na budget. We are on operating, and gobyerno ni Duterte ngunyan is operating on a reenacted budget. Pag sinabing reenacted budget, mga tugang, dahil pwedeng makapag-implementar kan mga infrastructure project ang gobyerno, ninhuli ta reenacted, kinakaipuanan po, maipasar muna ang national budget para sa programa nindang unya na taon. So yan ang irot na kinabuntukan na kontrobersya kay ni aspirante para gobernador. Panduwa mga tugang, ining dahil matapos-tapos na issue na nakasanghat sa kaso sa iya sa Office of the Ombudsman. Ano mga tugang ang opisina kan Ombudsman? Ini po mga tugang ang korte or ahensya kang gobyerno na iyo ang nag-iimbestigar sa mga tiwaling mga opisyal ka ini. So ayan, perang counts, 97 counts of malversation and graft charges against this Bicolano Solon. So, ilingon na sana ninyo nga tugang ang mga nangyayari ngunyan. Bako po ining tago sa publiko, because this is a national issue. Naramdaman pa nindo ang bangayan, ang rerebayan ng mga diskusyon ninda ni Budget Secretary, DBM Secretary ngunyan na si Benjamin Jokno. Yan. Kaya mga tugang, saing pa kamo. Kamuan mga mag-atit-atit, probinsya ng Camarines Sur, si Sayan pipilion nindo ang aspirante na mayo nin record nin kaso nin korupsyon o digdi sa aspirante na pano-pano patos-patos nin kaso o paano kung in kaso iyo ang gumana. And then magprosperar ang kaso sa iya. As in, biruon mo, kung baga sa patama, 95 kaso, ang duwa lang nga ni utulong kaso kung tamahan ka, tapos ka. Ayan pa kayang pagkadakol-dakol na kaso, di mawawaran man sa nagitan ng gobernador. Di ugmahon si Imelda Papin kayan, iyo man siguradong gobernador, vice gobernador na. Taan kalaban man pati kainin ni Vice Governor Imelda Papin, ito man siya ng bagman, kainin ni anong bot sabihin kang bagman? Bako man kung maraot ang bagman. Ang bagman kung mga tugang, yang bot sabihin kayan, tagadaranin bag. Alalay kan aspirante para gobernador man na si Rolando Andaya, na si Russell Banyes, na dahil man bistado. Sagkod magkaiba sinda sa distrito, sa first district. Ayan mga tugang, ang mga paghatid-atidon po nindo. Kaya kapos pagkabiglad sa publiko mo niyan, na mga siring kaining kunyan. Issue. Bako lang po pati ining naging issue na digdi sa probinsya or sa region. National issue na po ining yan mga tugang na pinag-uulayan, maski mga senador. Kaputangan nindo. Si Senador Pampilo Lacson na iyo ang nagbulgar kan budget insertion ninda. Yan mga senador ang nag-react. Ini kaya baga si Pampilo Lacson, ang senador tang ini, mayo ini nagre-receive nin pork barrel. Ito pa lang yung insertion na ito mga tugang, pero informa ito sa pork barrel ang mga congressman. And siguro may iba pang mga intensyones na dahil taaram kung saan papadumanan. Dati pa mga tugang na nabiglat na sa publiko itong mga budget insertion kay itong mga congressman na biroon nindo flood control project sa mga bukid na mga lugar as in distrito, tama daw kamukayan. Kaya harap-harapan, ginigibo kitang buta, bungog kaining mga congressman na ini. Pero nindo sa probinsya kan Sorsogon na bistado ang terrain or ang lugar na mga bulod, may flood control project. Nadigdi sa rin kunada na kinakaipuanan na magkaiguanin budget para sa flood control dahil hindi na tinatawanan, palipasa ba kunin ng kaalyado. Si Congressman Salvador Tuno baga mga tugang, bistadong kaalyado kan national or
Nationalist Party or ang Nationalista Party ni Villar. Sagkod nagsuporta sinda kan Utso Diretso or ining administration party kan eleksyon na Liberal Party. O kaya iniipit maninda ang distrito ta. Kaya grabe ang politika mga tugang digdi sa Pilipinas kaya dahil nga sinso eh. O ngunyan, sunod-sunod ang eleksyon sa Satuya. Pagkatapos kinintulong taon, eleksyon na naman. O puro gastos sana. Kaya ang ibang mga aspirante, halos pagka mga nag-iiribi na, iba nagtatarago-tago na. Lalong-lalo na itong mga aspiranteng mga mayumaning kwarta. Gusto siya magkaiguan ng trabaho na maging gusto man yumaman. Basta, mas binsido ako sa mga aspiranteng talagang preparado. Kaiguanin mga aspirante kita na talagang antes maglaog sa batalya ng politika, mga negosyante, mga mayayaman, mga establishado ang buhay, gusto silang magservis sa publiko. Yan ang mga bilib ako dyan sa mga arugan. Pero itong mga aspirante man na mga mayong maning trabaho, mga tuta-tuta sa naman, mga arolalay sa nakan mga politiko, mga nagkaisipan na magkandidato, ayan, hanggang ngunyan, di na makaluwas-luwas sa indang araw. Tamayo ngayon dun ng budget, paano ngayon eh? Kaya kami makapag-advertise sa radyo, mayo ngayon kaming kwarta. O kaya pangyayari. Alangan man na kami mga tugang na magpababakan sa muyang tarifa. Dahil yan, namamayag pagkayaan ngunyan talaga ang mga networks ng mga radyo, ng television, tamahalon po mga tugang. Yan ang rate. Gabos po pati kami. Hindi sa RPN official receipt ang tinataong eh. Dahil po kami nakakapagpababa kan presyo. Talagang yan ang tarifa kan Manila. Maray garo kan ibang estasyon na mga sadirininda na sindaman sa naan na nagpapadalagan. Sindaman sa naan nagdidisponer kan sa idang pangkuryente, kan sa idang pantubig, pagkakan. Talagang mahingo asindang maghanap ng sponsor. Ang iba, daiman sa inda, nabistado sinda sa sarong linyada ng politiko. Mga tuta sinda kan mga politiko. Pero po pagbigay sa RPNDC ay ang boss midigdi, kamong mga namamanuaan dahil pagsasaliri po ini kang gobyerno. Kaya digdi, open gabos. Pwede ang ibong lalado, di Bilyo Puerte. Pwede digdi ang alyado man ni Andaya. Basta kamo magbayad yung tama. Takot kami digdi po, cash-to-cash basis kami. Mayo digdi nin saka na ang bayad. Dahil po, pay before broadcast kami digdi. Sagod dahil kami naniniro. Ayun, ang samuya. Ang gustong madangog, ang sa idong jingle, digdi, mag-alaw ka mo or mag-alap ka mo kan sa idong budget na nga rin madangog digdi. Ayan po ang maitaram nilang. So, back to our discussion. Mga tugang may mga propaganda kaya ngunyan ang mga radyo ng pagsasadiri ng politiko. Aram naman nindo digdi sa rin kunada kung arin ang mga radyo na pagsasadiri kan mga politiko. Siyempre, kanya-kanya. Normal man po yan na magpareta ang mga radyo kan karahayan kan sa indang mga among na may sadiri. So, kamo man na duwang radyo mga nag-iiwal, normal man na magbarita kamo para sa indo. Dahil na kamo magparabatikusan, linuli, alangan man na pagsasadiri kan sa rong politiko, rauton mo ang boss mo, kaya ang ibabarita kayan, totoo para karahayan sa inda. Ito man na saro, karahayan man ninda. So kaya mga tugang, kamo nagbabatikusan man sana na fake news ngayon sarong mga balita. Ito man ngayon saro, iyuman. Kaya mga tugang, siyempre, mga tunto talaga yung mga pag-iriba kong ini. Siyempre, mabalita ka mo sa ikakarahay kan sa idong mga among. So takon dahil man kamo sisweldohan. Dahil kamong ganap. Iyo baga. Dahil na pangyayari ka mo. Kaya nagbabatikusan, nagpapangaranan na kamo, nagkikinantsawan kamong mga parabatok na yan. Aram nindo kamo, parehas man lang kamo, puro kamo mga parabatok. Ang aram ko nagbabatok, ayam. Ako naniniwala na kamo mga parabatok iyo. Tawo kamo, bako kamong dapat parabatok. Dapat anapod sa tuya, dapat PR man. Ang PR man gustong sabihin yung kayan public relation
personnel. O kaya kita, aram nindo mga tugang ang media, pag abot sa eleksyon, nagrarautan. Puro kaya kamo nagiging tuta nin politiko, pero po kaya kung gibuhon ta sa ang trabaho ta. Kung ano ang tultul asin tamang bareta, iyon nindo ni bareta, di mas marhay. Kaya Isus Mario Joseph. Kaya kami digdi sa RPN, DCKI, ang binabareta, particularmente digdi sa programa kong Bicol Connection. Dahil kamo digdi madadamog na pa kung nangyaring totoong bareta. Dataan mga pinagtubar kong issue, mapalapit sa presenting mga klasikan kandidato ta, sala ba ako o tama? O nagpuputik ba ako na si Rolando Andaya may mga kaso o mayo? O, kasuhan nindo ako kung nagsala ako. Yan. May libel case kita, pwede yan. Nataan mga nabubuntugan na kontrobersiya. Sala daw o tama andon hugo. Biglad sa publiko yan na pirang kaso ni Rolando Andaya. Kaya sabi ko, kita perming makusugan buhat mga tugang. Nagtatarang kita ng katotohanan. Si Villafuerte ba? I am speaking for Governor Mix Villafuerte. May kaso ba siya sa ombudsman or any other ahensya kan korte? Mayo ba ga? Ansa iyang ama, garo igwa, asin napatawan nga rin yung suspension na pinagserbihan niya na. Itong ama niya na si Congressman LV. Yan, igwa. Pero garo, naserbihan na ka na sa iyang suspension na natapos pa sa natalikod na bulan ng Marso. Pero ining sa tuyang hobi na gobernador, paano man makakasuhan, ninulit ay litultul na magserbisyo. Ako mga tugang, dahil ako nagsusurog. At bako mapati akong tagapagtaram, bako akong empleyado ni Villafuerte. Ako lang naniniwala sa iyang karahayan, mga tugang. Ako naniniwala. Taga Rinconada kaya ako, taga Nabua ako, aram ko ang ginigibo kan lambang saro sa saya. Si Rolando Andaya, ang kahaputan ko, ako mga tugang, haloy naman ako sa Nabua. Nakaretiro na nga ako sa gobyerno. Yan ang labang ko nga ni sa inda. Ako retired fireman ako mga tugang 20 taon labi akong nagtrabaho ako nag-retire. Gusto ko na kaya ako ngunyan, pensionado ako. Mayo makapag-question sa kuya kaya. So ako nakakapagtaram kaya mga tugang ako base sa pagka-nitawo ko, nagtrabaho ako sa gobyerno. Mayo ko man lamang nakuanan ining sa andayang proyektong naitabang dito sa Rinconada. Ako bilang sarong servidor man dati kang gobyerno. Ako kaya ang dakulang boses kong naitataram sa inyo yan. Totoo man. Ako naging bombero ako mga tugang. Huri kong assignment, municipal fire marshal ako kang Balatan. Ako ang pinaka-heavy man, station commander or COP kung sa pulis. Aram nindo mga tugang na pinakahuring nagkaiguanin fire truck ang Balatan. Mga tugang, ninhuli po aram nindo. Ang first district kay ito, tius na marhay na distrito kan Rinconada, ang mga fire truck na ipinagkonsugir ninhuli tasinda ang chairman committee on appropriation. Puon kan ama kainin ni Rolando Andaya, itong Rolando Andaya Senior. Pero nindo lang pangbanwaan dyan sa first district, tulong-tulong fire truck ang itinaong, mentras tantong sa ibang mga distrito sa Rinconada, as in banwaan sa Rinconada, mayo ni Saro, maski ang Balatan. Sain ang pagmakulog ninda kung tutuuson, padaba man lang ninda ang distrito nindang first district. Lahas to sa ngunyan, daimanin asinso. Hilingon nindo mga tugang Kamo, biyahero, kamo pa Manila. Pirang taon na naiguanin ang Daya Highway, Quirino Highway. Pirmi bagang raot, puon ka ito ang kangunyan. Ilingon lang nindo, ano ang nangyayari? Ano ang maisisimbag kayan kana aspirante para gobernador na ini? Ginigibong katasan mga tugang. Kung maray na kaya, mayo ka na nin sasabihon na kukuanan mo nin pundo. Kaya permi ang dapat i-rehabilitate. Sisay ang masudya sa kuya kaya na ang Quirino Highway, ang Daya Highway na inahapod ninda.
pagpuon sa porsyon kan Camarines Sur hanggang sa boundary kan Quezon, pirming raot. Hilingon nindo ang Quirino Highway puon Quezon pasiring na duman sa Santa Elena. Tamaray ang tinampukan ang Daya Highway. Bako na kaya nindang sakop, kaya tultul ang trabaho. O hilingon po nindo yan mga tugang. Bako yan na fake news ining tinataram kong ini, tagabos manggaro kamo. Nakakabiyahe pa Manila. Oh, maski ining mga para batok na sinasabi ninda, ang kantyaw kan mga para batok ni Andaya o ining mga announcer ni Andaya, simbaga daw nindo yan. Oh, kaya yan siya sabi ko sa Indo. Bakit daitag ibuhon na buta, bungog ang mga taga Camarines Sur. Daitag ibuhon na buta, kung totoong buta lugod dyan, di lalong pag-aambugan ta. Mga buklat nga ni ang mga matata, inahambugan nindo, mataram nindong mayo nin kaso si Rolando Andaya, sige daw. Baka sabihin nindo, binabalo bagi sana na kinasuhan. Natatanubinta is sitting kaso. Pwede ka ro magbalubagi, 2, 3, 4. Sabihin tapang hanggang 20, natatanubinta is sitting counts. Kung bayonin ko yan, saro man ining gobyerno ta, dapat man, tangarig makapag maitabang man ini matabangan niya man ang sadiri, dali-dali naman nindo, ombudsman, sandigan bayan, ang paglitigar. Kan kaso, hirap man, tangaling makakunyan man, makapag-defender man kan sadiri, dahil naman pagparadileyon man. Para yan ang kunyan mga tugang, yan ang dapat lehitimong mga isyu tangon niya na pinagtukaron dapat. Saro lang na pinagalihitimong isyu mo niyan. Si Gobernador Mix Villapuerte ba, igwanin kaso, Mayo or Igwa? Ini si Rolando Andaya, Igwa o Mayo? Yan sana. Bagong issue kan mga patrabaho, taka mo, bistado tanaan probinsyang Camarines Sur, aramta. Digdi sa syudad kan Iriga, piraan natapos na covered court ngunya na napakikinabangan na kan syudad ng Iriga na pinagibo ni Mix Villapuerte. Sige daw kamo mga taga-Iriga. Bagong tapos na ining digdi sa San Juan, tapos na itong yaon dyan sa San Francisco, si Andaya, igualig din yung proyekto. Kaya lang sinasabi ko sa Indo, sa tataramon nito nga, taman nga yata magproyektong bapuman dyan ining distrito, tama. Pero naging DBM secretary baga siya, naging puderoso siya sa national government. Ito lang nga yung mga fire truck, namili pa siya kan mga fire truck na pinagtawanan ninda sa first district lang. Pobreho na banwaan kan kunyan, dahil man ako, pasensya na naman kamukan ngimot ko. Nagtataram ako ng totoo. Kabusaw, Pamplona, Ragay, tig-upat-upat na fire truck. Nata sa rin kunada, bakong mayaman ang nabwa, bakong mayaman ang bula, bakong mayaman ang baaw, natataon timong fire truck, ang baaw lang nga ni, nagsadirinin fire truck na binakalan lokal na gobyerno. Dahil tinawanan. Yan sa mga tugang, aram na din nyo, nasaraw sa hensya kan gobyernong dapat na tawanan ng pansin. Kan national government, maging kan provincial government and Bureau of Fire Protection. Bago sa dati akong bumbero, kundi mga tugang nakakatabang inis sa tuyang komunidad. Natatainipit ninda, bako kaya sa inda, ano ang ginibo? Kamu ngaya, tamayo ngaya kamunin fire truck, si mga tao mo ngaya darahon digdi nga mag-duty sa first district, uyug-uyugon ninyo yan, taga-Iriga, taga-Nabua, taga-Bato, irinayuan na pagserbisyo duman, digdi nga anda ko na fire truck, ang ilingon nindong kamang kapatalang kainin. Kaya mga tugang dyan sa nanindo, hilingon, napaka-legitimate na issue kung ini. Sige daw, kung batera daw nindo ako kainin. Digdi lang nga kita sa katotohanan mga tugang. Yan ang mga paghurup-hurup ng mga butante dahil po kamong madara sa puro mahahamis ng mga tataramon. At saro lang dyan ang kaso. Kaso mga tugang. Si Say ang may kaso.
Si Miguel Villaperte, Mix Villaperte o si Rolando Andaya? O paano mga tugang kung ang kaso, maski nga ni Harayo sa Kapangganahan? Paano nga ni tabilog ang bola? Paano kung alimbawa ang ngayang makatsamba? O mayo man sa nakitaling gobernador. Kaya sabi ko sa inyo, arin ang pipiliin nindo. May kasabihan sa English. Choosing between two evils, choose the least evil. I am sorry for my word, pero yan talaga mga tugang kasabihan nga ni yan eh. Oh. Dito lang kita sa mga legitimate na issue. Totoo ba ga, o si Sayan na pwedeng magkunyang kayan? Ayan. Dito sa, dahil po magparatext sa kuyang sarong linya at ginagamit ko po sa FB Live. So kaya mga tugang, kamo pong mga nag-aantabay sa Samuya, lalong na itong mga naniniwala sa Radyo Ronda Iriga. Kami po digdi binabalanse mi an bareta mi an Samuyang broadcast. Total bako inin pagsasadirin politiko. This is station kan nindong namamanungaan ta yaon kami sa broadcast kan RPN Networks. Semi-government po ini, government-owned and controlled corporation. Alagad, tinawan kami ng autonomiya sa local programming. Kaya digdi, balancing tinutukar mi ang issue. Paano man kaya ibabalanse ang mga issue kung one-sided? Kaya dapat ambos lados. Anyway, mga tugang, pinagpasabutan ako kan sa kuyang chief technician, mga commercial. Sige, commercial po muna, Sir Tony, pasensya na. Medyo napasiraman sa tuyang issue. Anyway, mga tugang, mabalik po ako sa programa makalihis ang samuyang pagpapabisto, asin ang samuyang mga pasasalamat sa samuyang mga sponsors. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iliga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Dito lang dyan, maugmang kairiba, ang oras po ngunyan, 27 minutos, makaagi na, ang alas 10, nin pagkaaga, ang oras na yan, atod sindo, siyempre, kan RPN DZKI Radyo Ronda, aktibong miyembro kan KBT, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, siringman, kan samuyang pagkadakol-dakol na mga sponsors. Araw kanda kay Lucenia Electrical Supply, owned and managed by Engineer Menileo Lucenia, Honorable Ruben R. Aguila, aspirante para Municipal Councilor Canabua, Honorable Attorney Fernando D. Simbulan, aspirante man para Municipal Mayor Canabua, Honorable Emmanuel Nonocoy T. Alpilor Jr., aspirante man para City Mayor kan Ciudad ng Iriga, ni Jorel Kaayaw, aspirante para City Councilor kan Iriga, ni Carwin Miranda Bonibe, aspirante para City Councilor kana Iriga, asin man ni Kagawad Dondon Palmes Pentecostes Jr., aspirante mabalik na konsyal kana Banwaan ni Nabwa, Camarines Sur. Number 54. Number 54 sa balota mo. Ang probinsyano, iba to. Ang probinsyano, party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano, party list. Iba to. Number 54, ang probinsyano. Naglilingkod araw-araw sa Luzon, Visayas, Mindanao. Dahil sa probinsyano, ang kita ay ikaw. Manlista o doktor, magsisapa o guro. Kahit ano bang trabaho, sa
Balota mo ang probinsyano. Iba po ang probinsyano party list. Probinsyano, ang probinsyano. Number 54, ang probinsyano party list. Iboto. Number 54, ang probinsyano. Ang probinsyano party list. Likas sa ating mga Pilipino ang mangarap at nanalangin. Walang makapagpipigil dito. Bayaran lang tayo. Ganyan din sana tayo sa pagboto. Pagkat kung tutuusin, ang bawat boto ay pangarap na bumuti ang buhay. Ang bawat boto ay dalangin. Na sana'y magkaroon tayo ng mga lider na tapat, may kakayahan at may kahihiyan. Di ba't sila ang tutularan ng ating mga anak? Paghandaan natin ang darating na eleksyon. Mag-volunteer sa PPCRV para sa malinis, maayos at mapayapang halalan. Ito'y serbisyo sa bayan, walang kabayaran. Sa PPCRV, ang bawat boto ay pangarap. A public service message from PPCRV and this station. Mga kababayan kong taga Iliga City, atin pong iboto bilang alkalde ng ating bayan, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., ang tunay na may malasakit, paninindigan, at may magandang plano sa ating bayan. Siya ba ang iboto natin? Nonocoy Alpilor, siya kakampi natin. Magaling na kita at laging maaasahan sa serbisyo ay tapat. Kanyang mga patunayan na tulungan ng lahat. Dahil siya'y masipag, tulong sa lahat. Kaya wala nang mahanapin, dapat lang iboto natin dahil ikaw na lang gusto namin na maging leader. Nonocoy Alpilor, bilang mayor. Kaya ngayon, muling nagbabalik ang inyong lingkod, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr., number 1 sa balota. Siya po ang magtatayo ng kauna-unahang People Council ng Iliga City. May boses ang lahat, bata, matanda, senior citizen, mag-asawa, estudyante, kahit ano ka pa, may boses ka. Isang beses ka naman pipila sa loob ng 3 taon para sa prangkisa ng inyong tricycle. Kaya kung gusto mo ng tunay na magbabago, ito na ang tamang panahon. Kaya sa darating na halaman, huwag nating kalilimutan. Number 1 sa balota, Emmanuel Nonocoy Alpilor Jr. Maraming salamat po sa inyong tunay na suporta. Tunay na suporta. Ikaw na lang gusto namin na maging. Mamiyam, Ibarreta Saavedra, sure na malala umanta, dito sa siyudad ng Iliga, bagay na maging kagawad ta. Mamiyam, Ibarreta Saavedra, sinserong pagserbihan kita, humilde, mabuot na maestra, kay buwan siya sa Iliga. Sa mabot eleksyon sa Mayo, iboto Teacher Miam Ibarreta Saavedra para kagawad kan siyudad ng Iliga. Miam Ibarreta Saavedra, numero 17 sa balota. Mamiam Ibarreta Saavedra, may tunong asing eksperyensya, promaranta ining profesora, kandidat Antinero de Naga, sa Mayo, dahil pagpiligawan, Saavedra sa tuyang mutuan, itukaw kasasanggunian, Saavedra tawang tanindala. Welcome to BMC Resort, your family swimming pool and recreation center. Best for your family needs to enjoy life. Very accessible in the city proper. Amenities for rent with reasonable prices. Function hall, pavilion, and conference rooms for all occasions. Swimming pool for day and night, every weekend, and summer swimming lessons for children and adults. Lots room for short time, apartment, ladies' bed spacer, and storage space for rent. Also great lot for sale at Holy Trinity Memorial Park.
For inquiries, visit main office at 347 Diversion Road, San Francisco, Iriga City, or contact cell phone number 0909-2220-772 or landline number 206-0361. BMC Resort. Mura at di kalidad na salamin sa mata ang hanap niyo. Magandang balita. Yes, magandang balita. Nandito na sa Iriga, the Vintage Vision ang optika para sa lahat. Available sa kanila ang fashion sunglasses, ang reading eyeglasses. Ang Vintage Vision ay gumagamit ng computer eye examination. Kaya sigurado, hindi lang yan. For every purchase worth of 500 pesos, meron kayong libreng fashion sunglasses o reading eyeglasses. Kaya punta na the Vintage Vision. Matatagpuan sa ground floor, Kaisano Capital, Highway 1, San Roque, Iriga City. The Vintage Vision, ang optikal para sa lahat with 70 branches nationwide. Ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ay nakikiisa sa pagdiriwang ng Buwan ng Panitikan ng Pilipinas 2019 na may temang Buklugan Panitikan kasama ang Pambansang Komisyon para sa Kultura at mga Sini, Komisyon sa Wikang Filipino, Pambansang Lupon sa pagpapaunlad ng aklat at iba pang institusyon. Pagpugayan natin ang ating panitikang marangal, malikhain at mapagbago. Mga manoy, mga manay, sa panahon mo niyan, alam ta na kung isa'y ang dakol na natabangan. Ang Ako Bicol Party List, sa rong dekada na nagsiservis sa tuya. May konkretong mga programa sa edukasyon, salud, kabuhayan, infrastruktura, agrikultura. Kaya sa isa pa, so dati sana, diretso na kita sa 1 for 1 sa balota. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, kakabang na, kasunod pa. This political ads paid for by Ako Bicol Party List, second floor, Ibarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Simigay ibas ko siya, aniyo ko, sa bula migay ibas ko ta, kusang servisyo. Simigay ibas ko siya, aniyo ko, sa bula migay ibas ko siya, maray na ta. Migay ibas ko siya, aniyo ko, Tommy Malalaon, advice mayor, ibas ko matinabang siya sa tao. pagawat sila, nanay palibar, namora, ina Malalaon, Colin Hombre, Rick Fontanal, Nelly Lago, Elizabeth Aceves Sicilia, ang katuwang sa progreso, hindi sa bula. Simigay ibas ko siya, aniyo ko, sa bula migay ibas ko siya, kusang servisyo. Simigay ibas ko siya, aniyo ko, sa bula migay ibas ko, matinabang siya sa tao. Mga kabayan kong nagbuenyo, narito na ang mabait at matuloy na naging mayor, Atty. Fernando D. Simpulan. Fernando D. Simpulan, kanato ng tabangan para sa pagka-mayor. Dari ka na tong balwaan kung kamuhay ni Putong. Katulan mo simpulan na kamu, kabut na kamu na kalinom, kaya pasay pa kamu. Ining si Ferdy simpulan, usap na kamu matinabang, kung kamu ay rumako, kamu kanyang tatabangan. Kaya kasimpulan na kita pimi nagtatabang arani, dawa unong oras pa sa kupasini, pimi ang alisturan iya lalaki. Kaya kasimpulan na kita pimi, ibutin na ninyo di kamu mapipili, ibutin na ninyo simpulan na pimi, dahil
Teacher Joe Fortuno. Nagpapasalamat sa Indo sa halipot sa ng panahon, naging mainit asindayaday ang sa Indong pag-ako sa sakuya. Ini nagtao sa kuya ning dakulang kaugmahan. Kaya inimampo ang sakuya pangako. Ang marhay asin totoong serbisyo ni Congressman Sal Fortuno ipapadagos ko, ipapaurog ko para sa ringgunadang mas progresibo, mas asensado. Iboto Joseph Fortuno para representante CAN 5th District, number 3 sa balota. Yes, mga tugang, we're back. Balik po kita sa programa. Salamat sa mga commercials. Talagang paano kita ng commercials, mga tugang, mga jingles kan mga kandidato nag-place kan sa indang mga jingles di sa Samuya na nagtutubod po kaya sinda na makakaabot sa publiko ang sa indang mga jingles na may nagdadangog man sa satuyang programa. Bakulang po kaya sa radyo nindo na ang tabayanan ang programa mi, lalo na ang programa kong Bicol Connection. Maging po sa Facebook kaya worldwide po ang sa kuyang viewership. Araw kayo mga naka-live yung niya ng mga taga-Napua, mga taga-Rinconada, alagad sa Amerika na nang-i-restar. Araw kay Boss Herminio Bailon Jr., kay Boss Odon, dyan sa Washington, D.C., USA. Kung nag-aantabay man ang Fernando Po Jr. na Kapitan Canabua, Kapitan Saldi Valenzuela, 3-termer barangay captain. Iyon may kapot-kapot na record kan sa iyang barangay na sulusulong kapitan na naka-re-elect ng 3 beses. Good morning sa imo, Idol, Kapitan Saldi. Si Ma'am Rose Pinoza at Jan Kanawad, good morning. Kay Ma'am Cecil Bibonia, kan Assessor's Office Kanabua, good morning. Nag-aantabay man. And then kay Kuya Raul F. Llorente, good morning sa imo, bro. Ayan, hindi kita nagkita-kits. Ikaw pala, bagong member namin sa Sigsag Fraternity. Hindi pa kita na-i-inisyar. Good morning. And then kay cousin kong Jules, Julius Cabanos Dininya the First. Ayan, good morning. Kay Ma'am Ninita Simpulan na nag-migrate sa Amerika just a month ago. Kumusta nits? Ikaw na rin trabaho dyan. Sabi niya, good morning, Papa Don. And likewise to my cousin, also Espares family, Ate Laila. Si Ate Laila, madali rin makaanap sa trabaho saan. Nag-retire sa Bureau of Fire Protection man. And kay Father Dan Trajano dyan sa Guam, kay Payrol and kay May Hundis, good morning na lang sa Indo. Always have a good health. And then kay Emmy Aguado Guanzon. And then sa auntie ko na mayaman, sabihin ko na ini, mayaman sa Amerika, Bakersfield, California, USA, 5 ang caregiving homes. Dr. Susan Hugo Baal, ang agom ni Engineer Yuli Baal, kan Santa Barbara, Maliban, Likod, Magul. Good morning, auntie. Dapat bisitahon ta ka masiton, Go, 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 sabi niya. And then kay paring Dildel, Rodel Dukot, Ansiga Gan Global Tagig. Ayan, good morning. Ayan, good morning talaga. And then kay Nugnog, kay Manoy Jimmy Espares family Pamangalaray dyan sa San Diego, California. And then kay Hermanong John Loares, sponsor ko man ini sa misa sa radyo. And EU John Gravel and Sand, kan Nabwa, Paluyon Nabwa. Kay paring John Loares, good morning. And then kay Indoy. Doy, pasensya na sa mga imbitasyon mo kan sa imong mga palaban sa bulang. Dahil pang panahon si Kuya Don. Next time na sa kay Caruso Bonivi Jr. And then kay Kagawad Tomas Liit Abinal, nag-watching man ngun yan. So ayan.
Greetings pa sana, ubos na ang oras ko. Dahil kaya pwedeng dahil ko greetingon, baka dahil na mag-antabay. Bueno mga tugang 44 minutes right after the hour of 10 in the morning. Yaon naan sa kuyang kapartner, maski diit na oras yun lang makuligdi. Si partner Joey, mga tugang nakulong si mandato kan sa muyang apa. In demand ko niyan ang sa muyang admin and finance. Nakulong na mga kontratang pinapapirmahan. Okay, parin Joey, marina tabi, partner. Marina digdi, banan mo ko. Ang yayari ka ka maridigdi. Ibanan mo ko, ano nga parang tabay ta, maski dikit ng oras, magdigdi ka. Ay, mga tugang, kuya na po ang dalate, Joey Habanalim, pangyayari pa rin ko. Uri naman ako, mag-greet na ako nga, good morning sa kapusikat ng mga parantaway. Medyo sibot lang ta, kada akong subuan sa tuyang administrative officer. Kailangan mandaday Pero, batiin ta ang mga parantabay ta dyan sa Iriga City Water District Prime Water sa... Ano may nag-antabay sa kuya pag dumanin do? Oo, sa pahinginot ni Engineer Pin Paris, ang branch manager ng Prime Water Iriga. Maprograma sa Toya every Wednesday. Agaro ma-start sinda May 1. Nakalagay sa contract, March 20, April 20. Ika, adbarita ko si admin, ika na host kan programa? Pinag-iisipan ba, taan din at kaya na kawalan na maprogramos si Aldrin Lee sa tuyang karonda. Pero kung na medyo magkulang, ng programos, isisingit man kitang tulo ni Pading Mark. Garo yung pinasubo na naman ako nito. Kaya mo man pinag-presentar ako na naman. Ay, normal. Para mo mga partner na piling ako. Ay, magyayari. Good morning. Mahal ang talent ko pa din. On the back na. Ay, nag-agi na naman. Ako pa din. Ano? Kompleto na ang buhay ko pag nag-agi ang production manager kan sarong istasyon ng tugang sa taas. Ang MBC. Nag-agi na si PM Raul Sudsud. Pero kompleto na daw ang buhay ko. Pero yan ang vitamins ko pa rin sa buhay ko. Pag nahiling ko yan, pinakikis ako. Kung baga sa cellphone na gano'n sa charge ka. Oo, pero araw pa siya nagkahiling sa kuyang uncle sa Amerika na nagkaantabay. Pag hindi man nahiling kung naka-live view na sa kuya, ugmahon na ako ta. Nagtatanong ng gulay duman sa Amerika. Si Uncle Rudy Largosa. Tugang ni Father Eugene Largosa. Nahiling mo na yan. Sa Amerika pa lang, usuman ang pagtanong. Yan na para tanong. Kung ikaw pa di para tilad, hindi para tanong. Ako kaya para tilad pili. Kaya si Uncle Rudy, ang agom niya, auntie ko, Dr. Nita Hugo Largosa. Biroon mo, naging dentista sa Amerika. Kaya ini ang Wilkinan. Kailangan ko, kumusta si sponsor? Pero nalilingawan mo na ko And then sa brother Taman, gustado mo partner para dangog tayo nigangyang kita sa sarong istasyon. Si Manoy Mando Neglerio kan Hawaii ba o Guam ini? Basta sa Hawaii, araw ka ng mga meteorite. Pwede na yung mga kayan mga araw kayo ng mga pagkakas. Kaman Hindi, ako pa rin guidance. Ay, kung ano mali. Ako pali PG-13 ako. Ang mga araw kayo, hindi man siya ko pinapahiling dapat. Oo, nang pa eh. Nang didemonyo. Nakakaabot-abot mo pa lang. Bigla pa yan. Sabi niya, ang mga meteorite niya sa Hawaii partner, bati amanin doon. Not ang medyo duman, may mga tugang ngayon sa mga nag-aantabay lang sa radyo, describe ko lang piniling sa kong picture, mayo po nin saplo. Dahil pwede sa kuha ang gusto ko naka-floor length. Oy, na partner, aram mo, kung ano ang init ng panahon, kasi init naman kan mga erisyuhan yung yan, issue sa politika. Diyan sa nabuha nga maski sinasabing landslide na ini si Mayor Fernando Simbulan, kaya yan ang pulsukan mga tao dyan na maray magserbi, pasil dulokon, pero ikaw pa mang giraray, siyempre, dahil mo man may bitaran na everybody. Kaya sabi ko, tigil sa mga bataan ni Simbulan man niya ko, sabihin ko sa Indo, dahil man pwede nindong anas, mapa sa Indo ang mga butanting taga na buhay.
Tadaan man niya ako nindo ang kalaban nindo, maski 1/4 lang. Ngayon ang kalaban ni Mayor Fernando Simbulan, maluya man talaga. Sa gabos na aspeto, gabos na aspeto, matagasan payo. Dahil mo man madakop-dakop sa lugar, taday man nagtiti, no? Ano kaya yan? Sisa niya itong kandidatong aspirante para sa mayor na sa Rodriguez na po. Dahil mga gusto. Ang dapat yan sa mga kandidato, partner, bakong Islabero, saka bakong Murusdot. Dahil iyo man kaya ang ugali, dahil mo man pwede mapapagpaguhon kung ano ang tunay na ugali pa dahil. Halimbawa ako, magbuot-buutan ako. Dahil ulit si Dr. Atchan nga nadangog nindo sa diskurso niya kan maimbitaran mo sa harap. Ini nga si Don, estudyante ko na, pakabuot niya kayo Buto niya yung maray. Saka, kung nasa retrato, bulilit ngayon. kung nasa retrato sa kakang turog. Kaya lang, may ano pa palang piro alagad. May piro aragan. Pero yan ako yan ang ugali ko. Parehas man yan, kan mga politiko mo niya na kung magbubuhot-buhutan lang, malisyado man marhay. Talaga sa totoo lang, anong kalaban ni Simbulan sa Nabua, inot na inot, no friend. Mayo ni Barkada. Pandoa, pinag-a-advisean nga ninigan mga suportadores niya, natang niya kamutan, natang niya nido ako tapagputan, ako ngayon. Ako ngayon ang nindo. Grabe ka taluan. Kaya paano man yan kung halimbawa makachamba man na gumana. Baka kung buburing uton, baka kung may kunyan sa opisina kang mayor, ang good sa imo, baka baribado ni kaka-astri. Kaya yan sabi ko nga niya, ang pagiging politiko po, dapat bako kamong pikon. Dapat maximum tolerance. Dapat maximum tolerance. Ilingon nindo si Congressman Sal. Dahil ko man yan ipapadaog man. Sa gabos man ang politikong nabisto ko, si Congressman Sal daw anggot na muya pa. Naka-smile pa. Naka-smile pa. Yan po. Never ko pating nadawag na magmuda. Yan, dahil nagmuda. Kaya nadawag sa nag-anggot na magmuda. Parehas kami kayan sa Kristan. Ako nga, dahil man ako nagmumuda po. Ayun ang sabi ko nga ng mga tugang, sabi kan mga supporter ni Simbulan, ngaya, may mga nagpipili man sa kalaban. Siyempre niya ako, ikaw man yan, maski para paon. Diretso man kan lambang tao, magpili. Kaya ka Pero mo, ang dapat piliyon, bakong alam mo, partner, bilib lang ako kay Mayor Per Simbulan, sabi niya sa kuya, ngaya Paringgon. Dahil ngaya ako natatakot, dahil ngaya ako nag-aablada kan sa diri ko, pero ngayaan basta gibuhon ko, ang dapat kong gibuhon, magkampanya ako ng tultol, dahil ngaya ako man raot sa kalaban, ibiglad ko lang ngaya itong mga nakaginibuhan ming pamilya, ni agum ko, sakod ako, okay na ngaya ako kaya. Saka, ang issue man lang pagkadyang kiko. Mayor Per Simbulan, saro-saro sa naman, tama man ibang bago man nga yung dapat issue yan. Ang issue dapat, may nasa Simbulan, anak. Paano pero mingiyoan, padabakan tao ka na buwa. Isipon mo, inaano ba kayo sa eleksyon? Pinagi sa eleksyon, sa Ano yung mga taga na buwa? mas gusto siya Simbulan. Si Simbulan, aga pa sa namata na, dahil pinagpapahalat ang mga tao, ginaaksyon ng tulos, nananaon, ng tabang. Ining mga kalaban niya, dahil maaraman kung sa'yo nang harong, kamayo man nga ninin harong. Ayaw mangyaya. Dahil mo maintindihan kung sa'yo mo dudumanan. Ikaw man nakiki-star. Yan ang problema. Sige daw, sabaga naman daw ninyo ang issue ni Don Hugo. Ang karaya sa Sabihon. Simbulan, kung may tuloy ka, sintro lang kang nakuha na ro. Ang ibang kandidato, harayo sa sintro. Bako yan issue man pa din na harayo siya. Yan ang dahil ka kaya ang issue pali une. Ang kandidato dapat may sadiring harong. Yan dapat sadiri mo, spirsus mo, pinagpaharong mo, kwarta mo, sadiri mo. Sige daw, kung bataran na naman daw nindo andun mo kaya. Dapat pinagpagalan mo. Pinagpagalan mo dapat, bagong nakilukluk ka lang. Yan ang dapat na kandidato. Kandidato ka, bukas ang sa imong pintuan para sa pagtabang sa publiko. Pagkaksiglar sa mga tao. Mga tao, aksyonan mo. May kandidato daan boss. Ang halim na ngayon nagparabalik-balik. 5 aldaw na ngayon nagparabalik-balik. Kasi na ngayon pala ko ganun hindi.
Ngayon, oo na ngayon, tinatawan ta ko ngayon ka 200. Sabi na ako itong alalay, boss. Tama niya, haluin na ngayon, kulang pa naman sa pabalik-balik ngayon. Ataw na ngayon ako, tapagbutan mo, ako ngayaya na magbuta, ako ngayaya na kandidato. O ano nangyari duman sa nag-aralay sa If you want to be a good leader, you must be a good o ano nangyari? Abutan mo nga kung ano nangyari duman sa dayukot niya kutang alalay. Ay naghabo na, dahil nangyari ko. Ano nga tatay ka na nag-iba-iba kay boss mo, yung matagas nga ang payo. O dapat pala, ilinaban tayo duman sa patagasan ng payo. Magana. Oo, patagasan ng payo, dahil man nagduduman, dahil man nagtutubod. O siyempre, and now nga, the candidates para patagasan ng payo, Joey Abanalim, ito palang paniday, nagsakat sa stage. Tayo patagas tayo ang payo. The champion. And now ngayon, the winner, Joey Habanalim. Tanong ngayon, ako ngayon, pinasa ko si Halong Black sa payo ko. Sabi ka ng hapon, ito man na Amerikano, pinasa ko ngayon itong Toilet bowl. sa payo ko. Dahil ngayon ako ng gana. Kapay man talaga ngayon. Ito ngayon si Joey Lim kang Pilipinas ang gana. Talaga ngayon nagtubod sa mula, magsagat sa stage. O yan ngayon, pinakamatagas na payo. Yan, nakuha na nito, sige ngirit ka mga parang taway. So, kung sabihin partner, nabawasan, so, kuta na leader pa ka na kalaban dyan ni Anong nabawasan? Nag-aharalian na nga ni, sa kaluyahan nga ni, katagasan ng payo. Ang dapat kay sa sarong kandidato, kay Guanin Marena. Dahil, isa ko dapat, tatao ka, bako sa nagabos na intelihente ka, dapat igwa ka ng EQ. Ibagay sa pinagseminar ko sa atin mo, emotional quotient. Pag sinabi kaya mga tukang na matibay ang IQ mo, matalino ka, okay yan. Pero kung matalino ka, mayo ka man ng puso, iba ang puso mo, so medyo mayo kang pagkamot sa kapwa mo, ay wala sa imong bagay ka ma-prosper na servidor ng banwaan. Yan ang masasabi ko lang yan, partner. Ang EQ sa IQ. Iyo dapat, ako, partner, sabi ko sa imo, igwa ako ng mga naging boss, kan ako bumbero pa, mataybay, believe ako, pero puro IQ, mayo ng EQ. Anong nangyari? Yung pinagpetisyon para halion sa posisyon. Ayan. Iyo, pinahali. Pinagpalakaw-lakaw ta. Matibay man ko ta. Very assuming pang maurag man. Apisar, ang kapatalan, ang talino niya, kapatalan tapasan na. Ulit ko, absent mo pa lang ang katalinuhan. Ang katalinuhan kan ibang mga nagdudunong-dunungan, absent ko pa lang yan. Kaya pagka nag-aadal kita. Research gani. Research. Bueno partner, inabot na kita ng oras. Sana sa agad, ay ka na po malate yun. Dahil man ako, dahil lang sugoon eh. Ika dahil ka nakakadiri, di mong kailan, may lita magayunon, ano? Dahil man tara mo, nangingitang pati. Uy, bad record. Nangingidam ka sa pondo ka nga ni. Hoy, kumusta? Kumusta hining sa toyang sponsor? Kumusta man daw? Good morning guys sa toyang mga sponsor kay Bossing Dino Cheryl Loares. Good morning po sa And then sa kuyang uncle ni Kagawad Pentecostes. Uncle Henry Palmes. Good Uncle, morning. nagpe-play na po si jingle ni Kagawad. Okay na. Masukog sa imo eh. Ayos na pati. Kay gano'n lang isip Tony Aguilar sa Ayun, yaw na tulos digdi sa computer me. So mga tugang, pasensya na po, medyo garubitin na naman kamo sa pagdangog sa sakuya, sagot sa kuyang partner. Lalong bitin kamo digdi sa partner ko na nagparabulakpol. Kung sa estudyante mga tugang, kunyan ini. Paralo, tapir mo tayo. Paralo. Pero ano yan ang mga paralo, ilugod ang nagiging valedictorian. Hindi, ang paralo, ilugod ang nagkakakwarta, pero ikaw na nagsiging naging kampulsa mo. Pero minsan pa, ang paralo, nagiging manya cum laude pagka-graduate sa college, ano? Tama, dahil imposible yan. Dahil ko maniniwala ka na paralo. Ako nga rin aral daw laog, nag-honor lang ako kasi madiris ko ang maestra ko. Sabi na. Ano kaya mamta? Si Donogo ang nag-valedictorian sa klase. Ayaw mo kaya ang pinakamatalino. Matinda, pero
So tanang buhay ko man ang mga tugang kuon grade 1 hanggang grade 6 sarong beses lang ako nag-honor. Nag-honor. Kan si Madiris kong mas. Ganun nga. Alright. Ganun nga yan. Ganun nga may paborito dahil po. Perfect ko po ang exam. Paano pag si Madiris magi mo ng test question, pagka maturog na sinda sa malaw na sa kwarto ninda, Kukuhanan mo na sa mga gagapangon ko na si... Kakamangon mo na si mga Kakamangon ko na questionnaire. si questionnaire. Yeah. Papasahon ko na, ano na, kung tamang simbag bigyan. Yan, dahil, Advance ka talaga. yan ang sikretong munyang ko Ang- lang ibiniglad sa inyo. Total, mayo man yung nagdadabog Mayo sa man tuya. nagdadabog. Kita man lang doon ang Yeah. gulay-gulay. Pero ang dunong mo, partner, advance 10 years. Ando nung... Ako man, ang dunong ko, garo, kulang ni mga 1 year. Ikaw nagtalam ka yan. Pero ando nung yung ano to sana. Ano lang yan, absent mo lang yan. So, bueno, sige mga tugang, alas 11 na po yan ang masunod na mga programa. Ang pinsan kong padagos na nagsisikat sa Iriga. Ang salud asin kabuhayan ni Mar Baroga, ang tabayanan po nito. Sige po, tingiling-iling sa to. Ako ba si William, salamat kasi na magkantamay. Kapag kapot dapat ang kapo. O kapo. Okay, maparam na ba ako mga tugang? Salamat sa inyo pagkantabay. Mapalos po sa inyo kapo si Don Hugo. Sa lalo technical po, Engineer Sir Tony Aguilar at sa mga chief, Rodel Cesar, James Oco, and Tony Saison. Padagos po ang pagpangadji ko na sana pero kitang bendisyonan man nakagaran namin. Crush ni pagka minurutan sa lampang saro, asin sa sirkulo kan sa tuyang pamilya, asin grasya ng maray na salud sa inyo po gabos. Happy lunchtime, I love you all, God bless, and bye-bye. Kaya di ba ka nag-undertime during overtime? Bitin nga ni ako. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kayto sa good mo niyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwa para